लाक्लेबा जनवरी 23 पांथोकदरिबा इंडिया की रिपब्लिक डे की थरम लोना थिंख्रबा लालहौलोब सोरेपाना बॉयकॉट तौबगा लोइना टोटल शटडाउन लाउथोखरे निमित असिगे अयुक पुंग 5 दगी निमिदांग वायरम पुंग 5 फावबा टोटल शटडाउन लाउथोखरे सोशलिस्ट रिवोल्यूशनरी पार्टी सोरेपा कांगलेपाक की पब्लिसिटी एंड ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी MCA फबिना खुदे पीना थादरोपा जेरल अदुदा इंडियाना पांथोकलिबा रिपब्लिक डे की थरम निमित 26 January 2026 asi Kangleipak Manipur amadi Wisia lamdam gi miyamna yafam thokte yawbiganu total shutdown asina ipau loisang singi thabak sing ana ayek amadi ana ayek ki loisang sing maihaulampo ki thabak singda total shutdown asi consideroi loinana namit asida Wisia lamdam Kashmir Kalistan amadi Kangleipak Manipur yauna karokpa total shutdown boycott general strike na jingbadasu sorepana sogotjagani India asi maning tambaleba kharana yanaduna semba punba lebak amani haizirbasu tasengna thabakta yengrabadi India ge mayollamgi haibadi Hindi heartland matailam singbu loi janbani lebak macha macha mayam punsilaga federation ama sembani haiba fazraba namthak ke fizang amana gopsilaga malem ge lebak singda federation noiba lebak amani haina namthak tawduna uhanmani India ge mayollamgi jingba singi lengak bagi mawong ase kupthana yenglabadi matailam sing asidadi India ge loilam oiri minai oiri mikha pona hingli haibadu taseng uba fangni India ge Wisia lamdambu namfuda Loksil Libersiki Makogi Pandamdi India ge mayolam haibadi Hindi heartland bu ngaknaba sambal oinaba namfuda Loksin kibani malem gi maning tambalebak ayamba British na mathang loi jalakpada India so British na loi chanduna British ki minai oiki British na India ge miyambo miyot minai chathabata natana India ge national income gi ayamba saru England da pu kibana maram oidana India ge miyam wabna kham thenki Laira Tharaki adobo British ki loilam lengaklon asina India ki miyambo muthat kide haibadi British ki mi on kide British ki mi on kide India gi Kangleipak Manipur da khondaminari ba machil mana oriba furopum namak amana amabu ikai khumnana amata oina punna hingminnaba punna chawkhatminaba ningtamba manaba khonai amagi makhada aikhoi punna ningtamna hingminnaba haibasi aikhoi pumnamakki pandam oiminasi Indiana namda loksin bi khraba Kanglei furup pumnamakki na chatnabi khonai roda semit londa nongma gi lekha tarakli awa ana miyot minai gi chaithengna thalaba khonai ama ori lamdam sida hingminnari ba chingmi tammi ijil inaw masel khaibong tana handuna nungsina handaba I masel hana haliba amadi India lengangna Otlin Nariba Aikoibu Wahaliba asi India lenga kedi apambani Tawaina Aikoida Jataribani Indiana Aikoi Miamda Jatariba Tawong String asi Kangminaraba Teng Naminaraba Aikoi Miamna India Republic Day Miam Yaubiganu Yafam Tokte Tengminasi Hana Chero Asina Makatari